Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. 2025, 11 mac, 17 tarík. 50 lak, 60 lak Rohingya mozlum baf báiyain, mozlum maa boinain, añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Macállah, fottí eggúa murubbi báiyain de, mufakkirin ókkole macállah fottí zone de asé bála mucáraka goríyaré, mucáraha goríyaré de asé aiyér nizor nizor hókolla Rohingya mozlum maa boinain, mozlum baf báiyain Arkanor zobinor mazé házar házar bosór agottú eçe táki baade aijja de asé terrorist military, terrorist Moge, terrorist hodún de asé Rohingyar bútore de asé, tabbe dalal ókkole miliyaré Rohingyare de asé bair goijjé de, yíanor mazé amottú Rohingya wafes diyaré de asé, kiyamot aiyé fán de asé, Islam zinda táke fán, Rohingya de asé, tháinan sáb niyaré de asé, hé decór hók loiyaré, nizor nizor right loiyaré de asé, hé decór tái fare bolla, fottí zone macállah bála mocuwara gorí aiyé de yíanor mazé Allah subhanahu wa taala onorare jazakumullah khairan, Allah jaza háin nosib gorouk. Hás gorí de asé ki hoiyúm, nizor koum hóraf, nizor koumor bútore de asé elómdar nam diyaré de asé, ziíne niki de asé Rohingyare de asé 50 lak, 60 lak maincóre de asé nissó nabud gorér, fura duniyait de asé lati adde mutkir girós, nizor decóttu de asé niyalabar terrorist military, terrorist Mog, tarfore de asé terrorist hodún de asé Rohingyar bútore de asé, Yahudi Nasara zonom loiyé de héndilla hodún de asé Mog Bormar. Héndilla tabbe dalal ókkol de asé. Híinore de asé, loiyaré de asé, ziín niki de asé, hodún de asé, elómdar buli ar Rohingyar bútore de asé. Moloi nam diyaré, háfes nam diyaré. Aijja de asé Rohingyare de dorbodor tabah de borbad gorér. Kiyólla buli hoilé de asé, beggún de asé, honíkka de asé, lebu zilla de asé, Rohingyare basaibálla nosár, beggún de asé, nizor mafatolla, nizor nizor de asé, moncayi de asé, Kuran hádisor de asé, dolil diyaré de asé. Rohingyare de asé, Arkanor bútottu de asé, nissó nabud goríbálla saádde, ziín niki de asé, military, terrorist military, terrorist Mogore, terrorist de asé, hodún de asé, Rohingyar bútore de asé, tabbe de híinore de asé, bol dedde. Ziín niki de asé, Kuran hádisor mazé nai, ziín híine, híinor nam diyé de, moloi háfes diyaré de asé, ziín niki de asé, Allar hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallam torikare, Allaré adde Rosulor uore de asé, híine de asé no mane. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé, hotuwa de asé, zongor mazé nize bade de asé, házir iyaré de asé, dinore de asé, kengori de asé, foila ide, giya, Islam kengori de asé, duniyair mazé ainne din onora beca beci de asé zano, Kuran hádisor mazé, házar házar de asé, héndilla de asé, Kuran hádisor mazé de asé, Kuranor ayat ókkol de asé asé. Aijja híinore de asé, mangót de asé, híinore de asé, dolil diyaré de asé, ziín niki de asé, hodún de asé, Anas Mustafa bola, Anas bola, tar Mustafa hoilé guna óibo, híte de asé, dohor gota de Israil híte de asé dolil der. Tarfore de asé, zibá niki de asé, Morwan Haidar, zibá niki de asé, Jidda Rohilor mazé asé, híte de asé, ziín niki de asé, maiyafuain de asé, giya ki, háis adde nafakor de asé, kún hade, kún hade héndilla gua de asé, dolil der, héndilla gua de asé, Morwan Haidar, híte, híya gua Israil. Tarfore de asé areggúa asé Hofis, Hofis zibá niki gail de híba. Tarfore de asé héndilla de asé Amerikar mazé asé zibá niki de asé, Israil Haibulla. Tarfore de asé areggúa asé de asé De Solim, Bar Solim, híya gua asé, ítara dolil der. Baade de asé, uçe de asé Bangladecor mazé zibá niki de asé mottí, giya, mottí gua hoddúa mari féle de. Baade de asé, mottí, giya, híba ya. Mottí Atik, baade híya gua, baade de asé Fozul Hobijja tara, héndilla héndilla, Arkanor bútore de asé, zibá niki de asé, Mogor zonom uggúa de asé, Mogor zonom uggúa nai ya, zibá niki Mosuitta, só Rohingyar bútore de asé, híine de asé, Rohingyare de asé, tabah de borbad, híin de asé, Rohingyar nam diyaré, moloi nam di, elómdar buli nam diyaré de asé, háfes moloi nam diyaré de asé, Rohingyare tabah de borbad gorédde, kiyólla buli hoilé de asé. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé ki hoiyé, nizor mal doulot, nizor izzot, nizor din, nizor de asé, héndilla, inor mazé zodi giyé óile de asé, tuáñrttu de asé, hámaka de asé, jihad forot, hén hoiyé de, héndilla zagar mazé de asé, aijja de asé, ine de asé, ulda fulda de asé, giya gorí ar de asé, Rohingyare de asé, dorbodor nissó nabud goríbálla saádde. Kiyólla? Rohingya de asé, fura duniyair mazé lati muththir girós táke fán. Nizor de asé, zobin de asé, ziyán niki de asé, Rohingyalla Arkan baade de asé, ar duniyair mazé de asé, ek sára zobin nai. Hé zaga ar de asé, aijja de asé, hók loi no fare fán de asé, fura duniyair mazé de asé, elómdar buli ar de asé, ine de asé, nissó nabud gorér, hondilla, hondilla. Só, zibá niki de asé, Moloi Hanif bole. Híte 20 bosór age, 25 bosór age de asé, jihad goríbálla zetté mazé laimme, yad asé, jihad foros óiye, yad asé, Rohingya de asé, fura zargói, era hode, ya hode ki, hode jihad foros no. Kiyólla? yá dase Rohingya fura bade dase hótom ói bade dase jihad foroz óibo. Héndilla héndilla dase gairot sára dase Yahudi Nasara dase zonom ókkol dase ine dase Rohingyare dase nissa nabud gorí beggúnore mafat Allah buli dase ziba niki dase motti dase Anis bole kiyór motti ba motti folla hín. Héndilla héndilla hodún dase cóitan ókkol, kutta ókkol dase duniyai ma dase aijja tákonor zoriya nana dase Rohingya dase dorbadar dase tobah de borbad óiye de. Héndilla dase beca beci nai no dase elom dar buli ar mole mastor nam diyare kessú dase bala manúic asé, bala alem ókkol asé, noóile aijja dase duniyai no táito, añára Rohingyar bútore asé. Te aijja dase héndilla hodún dase cóitan ókkol dase Rohingyare dase nissa nabud gorer. Bade dase añára dase mastor nam di. Zendilla dase Nurul Salim tara, Enisha tara, héndilla beca beci nai ne. Te ine dase Rohingyare ki dase hók ainte der, dase Rohingyare naki nissa nabud gorer, naki tara dase Rohingyare dase hók faite der. Hétolla fazi ókkol hoidde ki, añárar koumor bútore dase ettefak nai, fektefak nai, zare elomdar buli nam di, ine dase nissa nabud gorer de beci. Kiyólla, SMS fonná fori ar bade dase, hode mole nam di dase, ze honikka dase cúndor gorí ekka mosjid goille yián ar dase, madrasa goille yián, ma fata fati yián dóngco gorí felibo. Bade SMS dase Bormis foille motta dase mastor kolai ar dase, Bormat dase tabbe dalal bonibo, bade dase ukata secretary bonibo, bade dase billion billion tiya diyare dase, hín dase, Rohingyare dase, gar bottu dase, hín dase, mozolum ókkolottu, miskin ókkolottu dase, hín dase tulibo. Óre dase gátit zaile dase, militarir gátit, terrorist Mogor gátit zaile dase, kutta, hén to ai bade dase, erokom dase, dor ferun ade nomorot boni zage toi. Engori Rohingyare basaibolla bazi ókkol. Óre giya ki refugee kempot saile dase haçahaçi maramari. Bade dase giya ki, zindigi dase Allar hukum, Allaye hukum no gorí hínore dase, Allar hukumot dase héndilla gorí mani loiye. Kiyólla buli dase maiyafuaindore dase, kengori dase, aijja dase, gorib miskin maiyafuain ókkol dase, beca beci asé, hínottú dase, foicá loi loi dase, biya di no faredde maiyafuain dase, boro óizar goi de dase, héndilla maiyafuain ókkol dase, aijja dase, doriyar maze mori zar goi de hoi fare, badiyo dase, aijja dase kiyólla, bidecor maze zab der, kiyólla, maiyafuainore biya di no farer, ma baf to foicá nai, giya nai, iín ki Islami torika, iín ki Kuran hadisor maze asé? Zin Kuran hadisot asé no, ho, hínore dase, rosom banai banai Yahudi Nasara dase, rosom ókkol dase lofa laiye. Zin naki insaniyot dase, hukuk asé, hín dase, Yahudi Nasara ye lofa laiye, aijja dase, zin naki dase, Yahudi Nasara dase, haramiyat de, zulumi ham ókkol asé, Hindu ókkolor, Hindu mokdumor, hín dase, aijja dase, Musolman dase, hín liyar bori, hín, rosom hín liyar dase, hínore torika banai bori. Maiyafuain to tiya lot asé, age honani holo loiye, hín dase, onora beca beci no zano. Hínor babote dase Bangladecor maze edún edún manúic táki bade dase, dhoóñr dhoóñr moloi ókkol dase hínor babote meeting goron né, hínor babote dase fotuwa den né. Maiyafuain to tiya lot diyan Allah buli no dase, maiyafuain dase aijja dase, doriyat zaite zaite mori zar goi, hodún maincé dase, rep hatte, zulum hatte, tabbe dalal ókkol dase, rasta ghatar maze. Bazi ókkole ki hoi, matalla hoi de ki, añárar bútore dase, elomdar belere dase, hodún dase, moloi ókkol Bangladecot táki bade dase, bana dase ki mosjid madrasa loi ar fori yián, mosjid madrasa gore de zaga yián, añára yián maze hodin, hodin olla na roi. Hádde añárar Arkanor maze añára to zana foribo na. Bade dase zindigi mastor nan di NGO ókkolottu dase foicá ham hamai dara dase, híne dase lak lak foicá gorer, óre dase gorib miskin dase, wacca tirisca mori zargoi fura duniya ede den dase, 100 tiya maze 10 tiya no far, 1 tiya no far. Híne dase ódde Bangladecot ódde híne dase háiyar ódde nissa nabud gorer zindigi NGO maze dase lak lak tiya dase, uggwá dase manúic dase 1 lak tiya, 2 lak tiya dóre dase, hoto házar dase, 20, 50 házar dase manúic dase bana NGO maze ham gori dase, Rohingyare dase ódde siber manai fele. Te fura duniyat dase Yahudi Nasara dase hara zahati hín hái háiyar dase hoto din táibo Rohingya ókkol. Hétolla bazi ókkol fura duniyar maze dase nodi honne mal dolot accíl de fura duniyar maze ódde beggún ziyolot, beggún dase ódde ocántir maze nissa nabud ói zargoi de no ódde. Zindigi mal dolot asé, hín dase ódde zargoi hár zagar maze onora deke órin. Hétolla bazi ókkol Allaye dase beggúnore dase ettefak ettehad ói ar joldi joldi Allaye dase itarare hedayet di. Nizor jane male Arkanor zobin maze dase añárar sára zaga duniyar maze honikka nai. Hono elomdar buli ere dase nam diyare mufti de banai ere mufti ókkol dase, Yahudi Nasara dalal ókkol dase, inor dase hotá no funi, mon gor dase Kuran ere dase, mon zokka dase, fotuwa de inor hotá no funi dase. Joldi to joldi dase ettefak ettehad ói ere dase kengori dase Rohingyar azadi ade, Rohingyar dase, joldi to joldi firi ere dase fura duniyat dase Arkanor zobin maze ere kengori joldi to joldi azadi loi ere dase añára dase beggún dase hukumotot goli ere dase fottí zon ekkán hukumot tala de hoto házar dolla dase department ókkol lage. Héndilla department ókkol boli ere dase fura duniyar maze zai fariban, pass goille ere ai fariban, zai fariban dase, aijja dase, yián dase joldi to joldi goriyo buli aca gorir. Añár torfóttu dase hono hotá golti maf gori dibo, maf gori diba. Te kiyólla buli buli aijja Bangladeci ókkol dase fura duniyar maze ere dase tara foicá huri loi ere dase uggwá ma baf moille fuddun zai fare, añára dase aijja ma baf egana gucci mori zargoi de fuddun añára saite zai no farir, bazi ókkol ettót dase mujrim, ettót dase zulumkar, kiyólla buli añára. Kiyólla añárar koumore koum dase nissa nabud gorer de, Yahudi Nasara dase, din niki dase, Yahudi Nasara doroza baijjar de, híne hono Yahudi Nasara honodin Musolmanor hókor ani no dibo, Islamor hókor ani no dibo. Te Makate terrorist de asé, terrorist military, terrorist Mak, terrorist NGO, NGO hábai hín de asé, aijja de asé, fura duniyaitte dóilla de asé, maa boináindore rep de zulum gorí, endilla gorí de asé, gór duar báñgi, házar házar mosjid madrasa báñgi baade aijja de asé, tara de asé, basi giyé, honikka bisar gorér de nái. Rohingya de asé, de asé, dorbodor ói aró de fura duniyar mazé de asé, báca boni boni de asé, baade ezone ezone maramari, haçahaçi gorár mazé de zindigi fura zargói. Allahu Akbar, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah ye de asé fura Rohingyare de asé hedayet de. Zoldi ttu zoldi hók ar de batel sini aró de asé, ze hók jomat asé, ibare de asé, ibar mazé de asé, 1 lak 2 lak de asé manúic boni. De asé zoldi ttu zoldi Rohingyar azadi loibolla Allah subhanahu wa taala kobul gorí louk. Añár torfóttu honó hotá golti goille maf gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khair.